Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова. Тодматске элькун иворъёсын. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев толон Москваын ужаз. Со Россиысь кат кылдытъясьёслэн ассоциацизылэн кенешоназ пыриськиз. Со сяна, Владимир Невоструев Федераци Кенешын но Кун Думаын пумиськонъёс ортчытӥз. Комитетъёслэн кивалтӥсьёсынызы вераськон мынӥз элькунмылэн нуналъёсызлы дасяськон сярысь. Росси парламентын соос вуоно арня вискын радъяськозы. Нош шуркынмонлэн шораз Удмуртилэн Москваын ортчытӥськись арез йылпумъяськоз ини. Сое ворсан улсын Удмуртиысь Кун Кенешлэсь но Москваысь Кар Думалэсь валче ужанъя огкылзэс выльдыны чакламын. Чакламын, что Государственный Совет Московской городской думаен тоже заключить каромы на ещё протокол, потому что вань выль направлениос, кудъёсыз со соглашениен, кудъёсыз кутэмын вал 1999-тӥ арын, ваньмыз учесть каремын ӧвӧл, соосты отчы пыртыны. Ижкарысь 64 юртъёсы али но шуныт сётэмын ӧвӧл на. Отысь сизьымаз коркаосын гинэ нимысьтыз чаклам радлыкъя тупатъяны-выльдыны кысэмын. Мукетъёсаз гумыос пасяськемен шуныт уг вуы. Тодады вайытомы, Ижкарын вань коркаосы шуныт сётэмын шуыса ивортэмын вал ини 13-тӥ коньывуонэ. Со дырысен ӧнерчиос тупатъян-выльдон ужъёс борды басьтӥськизы. Но карысь пӧртэм интыосын авариос луыло. Кылем уйнуналэ гинэ шуныт сётон сӧзнэтын 40 пала пасяськон учыръёс пусъемын. Ку шуныт вуоз кылемъёсаз юртъёсы, тодмо ӧвӧл. Быгатӥсь адями котькытын но азьмынӥсь радын. Озьы шуо гуртоос Можга ёросысь Пычас черкогуртын улӥсь Валентина Семёнова сярысь. Нылкышно гуртазы мерлыко юрттэт сётонъя центрын тырше. Ужез Можга ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центрен но элькунысь мерлыко юрттэт сётонъя министерствоен пусъемын. Нош тужгес но бадӟым дунъет — Удмурт Элькунлэн данъян пул вылаз шедён. Кыӵе луыны кулэ мерлыко ужась, таяз адӟытонамы. Валентина Леонидовна Пычас черкогуртын мерлыко ужась луыса 18 ар тырше ини. Со утялтэ огназы кылем вить пересьёсты но ӧлексы арлыдоосты. Мерлыко юрттэт сётонъя центрын сое котьку но шумпотыса пумитало. Гажало лякыт сямыз но вань ужзэ дырыз лэсьтыса вуттэмез понна. Нош та ужын со валтӥсез луэ. Котькудӥз татын уз чида, шуо ӧнерчиос. Посторонний адямиос уг кылё дыр. Кинлэн сюлмаз яратонэз вань, кин аслэсьтыз яратонзэ сётэ пересьёслы, соос но ярато соосты, и соос озьы ик кылё, ужало, секыт ке но. Вузкаронние пыраса, мерлыко ужась ӝог вамыштэ пересьёс доры, солы туннэ куинь арлыдоос доры вутсконо. Ваньзы ик туж возьмало, шуэ Валентина Леонидовна, нырысь ик Фёдор Михайлов доры. Воргорон куатетӥ арзэ огназ улэ. Кыӵе тазалыкед? Туннэ? Да, туннэ. Нормально. Кыӵе кӧлыд? Нормально. С таблеткой. Таблетка юид-а туннэ? Кыкетӥ юан: мар туннэ пӧралом? Нылкышно пересьёслэсь вань куронъёссэс быдэстыны тырше. Сиён но кыӵе потэ пӧсьтоз, утялтскоз. Ужезлэн бадӟым люкетэз — огшоры пуксьыса вераськон. Нош Валентина Леонидовнаен воргоронлэн вань мар сярысь вераськыны. Гуртазы сельсовет вань дыръя отын ӵош тыршиллям. Мон кошки отысь, сельсоветысь по болезни. Со комплексын ужаз. Отын первое место занимать карыса кылдӥз. Семёнова, Семёнова шуо вал, мон кин Семёнова, мар шуисько вал, первое место занимать каре на. Отын кык Семёнова солы, кудзы меда трос шуисько вал, трос но. Оказывается, та вылэм со Семёнова. Быгатӥсь адями котькытын но азьмынӥсь радын, шуэ юрттӥсез сярысь Фёдор Михайлов. Мон поннам но со дан, шумпотэ воргорон. Валентина Леонидовналэн ужаз валтӥсь ужпумез — ачид астэ арлыдоос интые пуктон. Соку валантэмъёс уз луэ. Ваньмыз одӥг кыл шедьтӥськом ми. Нокинэн ноку но урод луэме ӧвӧл. Соос но мынам одӥг но урод кыл вераме ӧвӧл огезлы но. Ӧм ик уз усьтӥськы вераны пересь муртлы. Мон табере ачим но пинал ӧвӧл ни, но сразу малпасько, ачим но мон пересьме уг ай. Мыным мар вералозы пиналъёсы шуыса. Муртъёс веразы ке, ӝож луо уг ай. Тани нылпиос но, нылы ке но уг ке звонитьты, ӝож луэ ини, возьмано кадь звонитьтэмзэ. Валентина Семёнова кема но умой ужамез понна Удмурт Элькунысь мерлыко юрттэт сётонъя министерстволэн но Можга ёросысь мерлыко юрттэт сётонъя центрлэн грамотаосынызы пусъемын. Табере Удмурт Элькунлэн данъян пул вылаз пыртэмын луоз. Мон понна со шумпотон, шуэ мерлыко ужась. Нош солэсь но бадӟым шумпотон — вӧзад пукись матысь адями. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия вуоно арын трос нылпиё семьяослы юрттэт сётонлы федерал бюджетысь коньдон уз басьты. Россия кивалтэт кайта юрттэт басьтоно улосъёсын списокез юнматӥз. Отчы 52 регионъёс гинэ пыртэмын. Удмуртия демография ласянь адӟем карымон улосэн лыдъяське. Шаерамы кӧня ке ар талэсь азьвыл ини вордӥськонъёслэн лыдзы улонысь кошкемъёс сярысь тросгес луыны кутскиз. Таӵе улосъёслы табере кун ласянь юрттэт уз луы. Юрттэт басьтозы демография ласянь урод югдурен улосвылъёс гинэ. Толон быдэс дуннеын ляб адӟись муртлэн тодметэзлы, тӧдьы бодылы сӥзем нунал пусйиськиз. Солы сӥзьыса Удмуртиын «Белая трость» нимо арлы быдэ радъяськылӥсь месячник кутскиз. Со улсын туэ но трос ужрадъёс ортчозы. Месячник радын выставкаос ортчылозы. «Доступная среда» программа быдэсъяськем улсын ляб адӟисьёслэн библиотеказы трослы узырмиз. Со сяна, пиналъёс понна трос ужрадъёс чакламын. Нош огъя шаерамы ляб адӟись но адӟисьтэм 6000 пала мурт лыдъяське. Соослэсь сюлмаськонъёссэс лыдэ басьтыса, улонын асьтэды шедьтыны юрттон вылысь ик радъяськыло таӵе ужрадъёс. Удмуртиын вуоно арын трассаос вылын бадӟым машинаослэсь секталаоссэс мертанъя выль инвестпроект ужаны кутскоз. Со сюресъёсты утьыны выль амал луоз. Берло дыре бадӟым машинаос кылдэмен чакламлэсь секыт груз нуллӥсьёс трос луизы. Та дыре элькунын машиналэсь секталазэ эскеронъя постъёс кылдытэмын. Быдэс шаермыя туннэ ог 20 сыӵе машина ужа. Нош выль проектъя вань эскеронъёсты, мертанъёсты автомат лэсьтоз, пусъё транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын. Сюрес вылтӥ лыктӥсь машинаез дугдытъяны кулэ уз луы ни. Транспорт ортчыку ик лыдъяны луоз, котькуд ось вылэ кӧня тонна груз усе, кыӵе ӝоглыкен мынэ машина. Ивортон соку ик компьютере вуоз. Куронъёсты тӥясьёс шӧдё ке, ӝегатскытэк штраф юнматӥськоз. Проектлэн дуныз 600 миллион манет. Удмуртиын со вить трассаос вылын интыямын луоз: Сарапул, Воткинск, Ижевск, Можга городъёсы но Игра посёлоке пыронъёс дорын. Ижкарын устозэ автошколаез быръёзы. Кызьы ивортэ Удмуртиысь ГИБДД-лэн управлениез, таӵе ужрад асьме элькунын нырысьсэ радъяське. Вожвылъяськонэ 12 автошколаос пыриськозы. Нош судьяос луозы Казаньысь но Пермысь бадӟым автошколаослэн кивалтӥсьёссы. Ӵошатсконъёс кутскозы туннэ ГИБДД-лэн элькун управленияз. Радъясьёс верало: таӵе ӵошатсконъёс валэктонъёс сётыны быгатозы, кыӵе автошкола тужгес устоез, кудӥз инструктор ӟечгес дасяны быгатэ вуоно водителез. Со сяна, автошколаосын тодон-валан сётон радлыке воштон выльдонъёс пыртыны юрттозы. Туннэ шаерамы быдэ вуэмъёслы но мӧйы калыклы грипплы пумит дунтэк вакцинация кутскоз. Удмуртие туэ федерал бюджет чотын 429 сюрс доза вуыны кулэ. Со 427 сюрс адямилы прививка пуктыны тырмоз, 200 сюрс пиналъёслы но 227 сюрс бадӟым муртъёслы. Тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, элькунамы таяз арняе нылпиослы но пинал ваёно нылкышноос понна «Гриппол плюс» вакцина вуиз. 190 сюрслэсь трос адямилы прививка пуктӥзы ни. Со пӧлысь 1,5 сюрсэз секытэн кышноос, кылемез пиналъёс. Со вакытэ ик шаерамы пыэд висёнъёсын черламъёс ӧжытгес кылизы. Ортчем арня вискын больницаосы эмъюрттэт курыса 10,5 адями вазиськиз. Арнялэсь азьлоен ӵошатыса, со 15 процентлы ӧжытгес. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.